Nice. Türa! No, ma arvan, et sõna võtta. See on minu auto tegelikult. Mene. Kus meha töökoda on üldse? See on seal, ma lasin mind täiesti valele poole. Sa oled sina vä? Jaa. Meil on üks väike small problem. Panedud kinni taga, siis ei keegi näe seda. Tule kinni. Kas mehaanikuks saab? Ei saa, mina ei ole mehaanik. Aa, okei. Kurb. Oih, pea, oih. Sa saad aru, see on kumb, Marju. Ei, ma ei saa sõita, mul kütust pole. Oota, mul jääb ka läbi. Pukseeri mind. Ma pukseerin. Oota nii, lähme. Miks see tagasi läheb? Peaaegu, natuke veel. Proovi tagur pidi sõita. Proovi nagu ümber keerata lihtsalt. Türa nahva! Miks on igal... miks nad ei parada seda ära? Kas see on nii raske, et panna autole 100% kütust oleks või? Kas see on skriptis nii raske üles leida või? Fuck, no võtame uue töö auto, see on stüksik. No, tule peale. On siin ilus auto. Mida ei saa oota mind? Uus töö auto või? Jaa, lähme tagasi. Sa pead nagu nii tööriided võtma uuesti. Lihunik, näe. Sorry, tapja. Jaa, täpselt. Tähe, mine pane tööriided. See fucking 2 tonni jälle läks, jah. See 2 kilo selle eest. Jaa, selle tüki sita eest läks 2 fucking kilo. Läheb jaoskonda. Mulle väga meedib, mis seal chatis nagu läheb tõim. Miks see rammib? Ma ei tea. Mida sa teed? Ma ei tea. Mikkiri? Ta lukkus ukse ära. Jaa. Fuck! Kõik rämpi pole. Täis homona. Fuck! Ja sa saad raha tagasi, kui me seda tagasi viime. Jaa! Fucking 28 senti, mis sealt? Oh, saaks politseiks. Mis sa arvad? Oota, jaa, lähme. No, tira, auto ei sõida enam või? Lähme esitama kaebuse. Mis ta ID on? Jah, täpselt. Lähme teeme kaebuse. 383. Well, I died. Me pekstaks. Omae wa muu sindeiru. NANI?! Ma peksan ära ta, mida ei huvita. No mingi kõik peksavad 11. Mingi PvP game. Ikka peksavad kõik. Mikke... TORSTAK! TORSTAK! Mida te teete? Ära vingu teda. Ma saan kärrida siin ruttu, väh? Jah. Oh, väga hästi. Nad ei saa mida autos välja, kui te võtta, nii et... Oot. Ei võtta, läheb. Säkid. Kas ma võin auto alla ajada, või? Oleks jääb vahva. Fuckam. Politsei... Kuhu ta läks? Ma ei tea, kus mindid läksid. Saad sa aru, teda ei ole enam seal. Oh, politsei! Mis taab? See tapet ja läks mul käes on. See sama siin, see, kes siin ees on. Mina ei teinud midagi. Lähme. Teemad. Siin jõulukuused on. Täielik vähk teema. See on nagu suht... Jaa, nagu lihtsalt PvP käib teinud. Mida sa teed nagu? Ära vingud. Järgmine või? Jep. Jaa. See on nagu väga hea RP. Mulle räigelt meeldib. Oi, still alive. Oh, keegi tuli relvaga siin lastma. Wow, our hero, sa pettu leitna. Ma saan mingi paari sekkiga surma ja nemad mingi... Oh, tavai, ma närin 20 kuuli sisse. Oppäkki teevad reva vä? Appi! Aita mind! Pigem ei aita keegi. By the way, peale kui sa saad surma, bleed out 9 minutit. F8, quit. Mul mingi lihtsalt mingi loading screenis kinni. Ma olen haiglas. Ma võtan auto sellest, sest ma olen ajan alla ja mingi need sammad. Kas ma saan haiglasse kautaga sisse? Oh! Ta.
Ma lähen võtan parema. Okay. Kuule, mul on söögiga nema probleem, ma mingit suren siin. Ma lähen käin poes faster. Oh my god, ma ei jõua poodi vist. F8 quit. Näh, simp sa spaanis, nice. Jou, mis on? Kas sa oled kettu või? Jaa. Kas sa ei tunne ära mind või? Ei. See, kes ma kogu aeg Discordi kirjutab või? Jaa. Oh, meid VDM-it ei mingi 60 korda, meid RDM-it ka mingi 60 korda, anna reel. Palun, anna reel. Okei. Okay. Ma pean võits veel mõtlema. Please. Oh my god. Aga kui tema teeb, kas siis ta kui häkki või? Ei, ei, ei. Oho, oho. No, see läheb siis või? Mis sa oled tõest, ei sobi või? Tea, Nikola. Käime riide poes või? Mul Ai. Meeldib, et mu karakter vaatab Tav. Autot. Meil on mingid normi outfitis, mis ma nüüd tõin. Asja. Mingi meid sõidab suitseva autoga, okei. Okay. Jah, täpselt olemas. No. Mingi pimpin inimesest, mida? Lähme mingi tänava nurga peale ja lihtsalt... Jaa. Get back with my money, bitch. Ma panin põhja sul. Kes saavad oled? Kas keegi reil on soovib anda? Oi, see on ema! Kule, emana, ka nahku, kule naine oled. Lähme edasi. Näe, küsid temalt. Küsid, meie küsid temalt. Kas sa raha soovid anda? Ei, mina litsidele ei anna raha. Sa kuulsid vä? Ei kuulnud. Aga siis pärast kuule. Ja me vaatame äkki mindis annavad. Mine küsid tema käest. Kelle käest sa siid ühe koha peal? Näite. Tule välja autost. What? Ma olen autost väljas. Sa oled mul autos sees. Haisu kott left. What? Disconnecti said.